Ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа, ақалақьуаа зыхӡыӡаауа, асасцәа зҭаауа, ҳтәыла ихаҿны иԥхьаӡоу. Аҟәа ақалақь Ахадара ҳа ҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡареи ауааԥсыра рынхашьа арманшәалареи рзы шықәсык аҩныҵҟа ирацәоуп имҩаԥнагаз аусурақәа. Ҳазҭоу ашықәс ианалагоз ақалақь Ахадара аҿаԥхьа ицаны иқәгылаз аусқәа зегьы рынагӡара алыршахеит. Зегьы ижәбоит адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, економикатәи еибашьра ацара иаҿуп. Убра аԥсуа ҳәынҭқаррагьы ианымԥшыр ауӡом, убри ахҭысқәа ицо, убри аҟынтәи, сара сгәанала, даара ихадоуп ҳара ҳҳәынҭқарра убри ахҭысқәа ирыламӡырц. Шәа ибзианы ишәгәалашәоит, ҵыԥх уажәааны шәансазҵаауаз абри ақалақь аҿы угәы иҭои ҳәа, убысҟан ҳара еиқәҳаԥхьаӡаз, абри сара аус зцызуа ауааԥсыра рыбзоурала зегьы наҳагӡеит. Еиҭашьақәыргылоуп Аҟәа ақалақь Ахадара ахыбра ихагылоу ақалақьтә сааҭқәа. Асааҭқәа зҭагылаз абаа хәтәы конструкциа рыбганы абетон ҭадырҭәеит, анаҩс иҷыдоу атехника ԥшааны асааҭ амеханизм ҭадыргылеит. Иахьа ақалақь ауааԥсыра рзы ес-сааҭ рыбжьы гоит акыр шықәсқәа зыбжьы мгоз акурантқәа. Аԥсны Аиааира Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵреи инақәыршәаны еиҭашьақәыргылан иара убас Аҟәатәи аколоннада. Ирыцқьаны ирҿыцны ишәын, иара убас аколоннада агәҭаны икнарҳаит асааҭ ҿыцқәа. Ирыцқьан Аҟәатәи ашьха, иаартын аӡыршә. Акоммуналтә усбарҭақәа аӡыршә аус ауа аҟаҵаразы 550 метра иҟоу аӡымҩангагақәа шьҭарҵеит. Ауаа ирхашҭран иҟаз афуникулиор ақалақь зегьы хәыда-ԥсадала есабша мҽыша убра ҳхаланы напыла аус уны, зегьы ҳрыцқьеит. Убра афонтан ауаа ирхашҭхьаз аусуратә иҟаҳҵеит. Иахьа ауаа ахьзымнеиуаз, ҳаинвалидцәа ишахәҭоу рқьаад рзеиқәмыршәо, ражәа ахьырзымҳәо иахьыҟаз аҭыԥ убра иаҳаркын, аҿыц ҭыԥ аҿы иаҳгеит. Аҟәа ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан Аԥсны Ахьыԥшымра 10 шықәса ахыҵра инақәыршәаны. Ирҿыцуп 16 уада, иаԥҵоуп 50 инарзынаԥшуа аусурҭатә ҭыԥқәа. Ахыбра ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо иҟаҵоуп, иалагалоуп ҳреспубликаҿы макьаназы џьаргьы иҟам, егьырҭ атәылақәа рҿы рхы иадырхәо аелектронтә гәаран. Зымаха-зышьаха еибгам рзы апандус шьақәыргылоуп. Есыҽны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусурақәа мҩаԥыргон Аҟәа ақалақь Ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа. Басла аӡиас ааигәа-сигәа инхоз ауаа аӡхыҵра акыр иаргәамҵуан. Аӡиас ырҵауланы, ирҭбааны аусурақәа мҩаԥган. Есыҽны еиуеиԥшым аусурақәа ҳарҿуп. Ари ашықәс иалагӡан ахәыҷқәа ахьыхәмаруа аҭыԥқәа жәба еиҿаҳкааит, апандусқәа поликлиникақәа рҿы иҟаҳҵеит, акабинет УЗИ аремонт азаҳуеит, аҩбатәи абольницаҿы аусурақәа мҩаԥаҳгеит, актәи аполиклиникаҿы апандус ҳаргылеит. Акоммуналтә усбарҭақәа ирылшеит иазгәаҭаны ирымаз акыр апланқәа рынагӡара, аҳабла ҿыц аҟны Картоз имҩаду 800 метра еиҭашьақәыргылан. Араҟа аӡыцрыҵмҩангагақәа ԥсахын, ишьҭаҵан акаҭран. Иара убас мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥган аӡыцрыҵмҩангагақәа рыԥсахразы Габечиа имҩаду аҿы. Были проведены работы по расчистке ливневого канала по улице Габечия. Протяжённость данного ливневого канала более километра, при ширине 6 метров и глубине более 2,5 метров. То есть был прокопан канал в Сухумское озеро для того, чтобы отвести воду ливневую от улицы Габечия и предотвратить подтопление людей во время ливневых дождей. Также была проведена работа по восстановлению канализационного трубопровода напорного, который был частично повреждён. Смыла река подпорную опору, которая держала, по которой проходит трубопровод вдоль нижнего моста Гумысты, через реку Гумыста. Была восстановлена эта подпорная опора и восстановлен трубопровод. По данному трубопроводу канализационные сточные воды откачиваются в Нижние Шерские очистные сооружения. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган егьырҭ амҩадуқәа рҿы, иԥсахын аӡыцрыҵмҩангагатә ҵеџьқәа, аӡымҩангагақәа. Ақалақь аҿы иқәыргылан Европатәи астандартқәа ирықәшәо агәамҭаԥсарҭақәа. Аурнақәа, апаркқәа рҿы асқамқәа ԥсахын. Акапиталтә ремонтқәа инарҷыданы акоммуналтә усбарҭақәа есыҽны ақалақь ацқьареи аԥшӡареи иацклаԥшуеит. Шықәсык иалагӡаны еиҭарҳаит 23 000 шьаҭа еиуеиԥшым ашәҭхқәа. Иахьазы ҳаҳҭнықалақь ашықәс ҿыц аҽазыҟаҵара иаҿуп. Аҟәа ақалақь ахадара еиҿнакааит аныҳәатә программа, есыуаха аԥсаӡ хада амҵан еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит. Аинтерактивтә хәмаррақәа, акьанџьа дуқәа рфестиваль, аттракционқәа, еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа, абарҭ зегьы ҳақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи рзы. Абарҭ ҳазегьы бзиа ҳаибабаны, пату еиқәҵаны, ҳашьҭеибахны, ҳақалақь шԥеиӷьхари, ҳҳәынҭқарра еиӷьу шԥаҟаҳҵари ҳәа абас хықәкыс ишьҭыхны ҳазнеир сҭахуп. Зегьы ирзеиӷьасшьоит иааиуа ашықәс рзы аҭынчра, абарақьаҭра, аизҳара, зегь рыла ҳабзиоуп. Уажәшьҭа абри адунеи зегьы ҳара иаҳҿырҵаарц иҟоу ҳамоуп ҳәа абас ҳгәырӷьара иаҳҳәаратәы абри изы алшара Анцәа иҳаиҭарц Анцәа сиҳәоит. Ашықәс ҿыц ауха ахақәиҭра ашҭаҿы еиҿкаахоит жәлар рныҳәа. Ажьырныҳәа ауха сааҭ 1 азы асценаҿы иқәгылоит аҭыԥантәи аестрадатә шәаҳәаҩцәа. Иҟалоит асалиут. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.